I'm down. Las raíces nomás que estudiar con la madera, pues, ya no, ¿verdad? Si va, tienes que como un strawberry o algo así. Oh, para que lo haga ahí. Oh. Hey, there more over there? That's the point. Oh yeah. Yeah? Hacia arriba, vamos para el norte. ¿Qué dice ahí? Mira, fíjate, ¿dónde está